Report maya kho sir, sudu o iro plate mankha sonography ni, CT scan ni. Hingke bono borok no saka 7ta jora nasigwi, 7ta ni pore. Hingke borok Sir. Any problem? Everything condition. Nini yakurok kisa to, tab himano. Sir, we are not disturbing you. Police rok bai khitar naki outside ni borok bai khitar? Sabo khitar? Both side botol khitar jago. Nini tei kono tam tamo injured nini only bokhorok nai yakung yakrok bwsarok Puila bo ekdom senseless tongmani. Hingke oxygen rok rwui patient rok khato. Still paining. Oyang phano jabri ma khangke. Staff mungwi. Doctor sir, please. Ticket, ticket. Oh, bini dada. हड्डी कोई भी नहीं टूटा, सर्जरी हुआ। एडमिट होने के बाद ही वो बेड प्रोवाइड है। So still she is not admitted. Reports का वेट इन्वेस्टिगेशन किया है। ठीक है, बेड नहीं है, that is not issue. But यहाँ पर पंखा है, पंखा तो उसके लिए डॉक्टर ले जा सकते हैं।